Stopta şimdi 3 top top tartarım da ya prima ile getiriyoruz. Сразу же мы думали, что это хорошо. Сразу же мы думали, что это хорошо. Записки кто-то же где-то легко. Нет, мах. Zaman geçiyor mu? Evet. Yalvar gösterdilerini. Şılar mı kısa yasaklarına? Tanık kalır. Eğil oşu kalpı açığa çın kalmasın. Açık sot kuludan korkun. Açık sot prosesini kuludan korkun. Kendini büyük okun. Dağda bir ay kalmasın. Atambayev'ten kalmasın. Kalkanlar kanboyu dağıdı. Söz. Atambayev'ten komandasımız anan жасалатқан іштері оңынан шықпайды. Қалыптарының бары ашыққа шығы бастады. Анын бір ғана сезі. Өрлік шекершінің командасында. Атамекен партиясында жалан профессионалдар болсын. Атамбаевтың айнымасында. Шоуфырлары, жансақшылары, мамлекеттен мүмкін талап тұнып Қытайға сатқан таразачы саудагерлері келіп отырып қалыштар. Ошондықтан шындық, ақиқатты біз тараптарымыз. Мақұл, бүгін алдайсыз, бір айдан кейін дағы алдайсыз. Атамбаевшылар, өмір бойы бізді, сізді, елді, қоғамшылықты алдай албайды. Атамбаевтың қалыптарын жалпы шоуын шарам ашыққа шығара алады. Көрбек шіркен сөзде жаңа анын командасын қолдап аяғына шейін тұрады. Бүгін біз соттордан әділеттілікті күтеміз. Құрметті соттор, сіздер президенттік аппараттың алдындағы чечим чыгаруучу орган эмессиз. Өз алдыңарча сот бийлигисиз. Соттун акыйкаттуулугун өз алдынча эркинен Кстати, взял палево, вот, сейчас полный на пальце. Или жена, да, берет сюрдель, вон, за кишный керек, берет на ножка смотрит. Там алмангет остался, еще кто? Наталья?